Bei herrlechem Wieder hat den ACL och erëm op Christi Himmelfaart op hir Classic Tour 2023 agelueden. Virum ACL-Gebai hu mueres ëm 9 Auer 135 Oldtimer den Depart vun där 21. Editioun ACL Classic Tour 2023 geholl, an dat fir op den Itinéraire vun engem flott gezeechente Roadbook Streck ofzefueren. Ënnerwee hat den Ed Goedert, deen och verantwortlech fir d'Roadbook war, e puer schéin interessant Plazen agebaut, wou mir ons Esch-Sauer ausgesicht haten, fir och nom Depart am Laf vum Mëtteg och nach hei flott Biller kënnen ze maachen. Datt mer eis net verléieren, datt mer eis net verléieren. Stëmmt dat? A mir hunn e gudden Dag haut, also wierklech. Mir kënnen nach hei eropfueren. Wann der Loscht hutt, eppes hu wou der d'Meteren ganz genau gesitt, kommt da kënnt der. A wat fir engem Dénger, sief dat mat Reiden, Vëlo fueren, egal wat, dann huet.